Ӕндӕр хабӕрттӕм. Уӕрӕсейы рыгӕтты хсӕн дельфийаг хъӕзтыты къӕпхӕн райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Ӕрвылазон фестиваль «Молодость Осетии», зӕгъгӕ, у республикон. Йӕ сӕйраг нысан Цӕгат Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕды раиртасын. Фестивалы ӕрвылаз бацархайы ӕфсад адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ кар дӕс азӕй 30 азы онг. Конкурсы программӕйы ис дыууын иу номинацийы. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр Цӕгат Ирыстонӕй ацы архайдзысты нудӕсӕм уӕрӕсейаг дельфийаг хъӕзтыты Омскы. Ӕхсӕзӕм ноябры уыдзӕн гала-концерт. Уӕд кадджын уавӕры схорзӕхджын кӕндзысты уӕлахиздзауты дӕр. Мадзал саразын къухы бафтыд республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты хъӕппӕрисӕй. Ӕрвылаз ацы мадзал фӕкӕны фӕсивӕды фӕдыл комитет, мӕджы аз азмӕ вӕййы фылдӕр фӕсивӕд. Ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм 800 курдиатджын фӕсивӕдӕй фылдӕр. Ӕмӕ мӕ уырны, уалдзӕгы Омскы равдисдзысты бӕрзонд фӕстиуджытӕ. Ӕз зардзынӕн фыццаг хатт. Ӕз зардзынӕн хуры зарӕг уырыссагау. Мӕ ахуыргӕнӕгимӕ ӕз бирӕ заниматься кодтон, урочытӕм бирӕ лӕвӕрдта.